Nó mới chịu có hú có. Té lông, té lông. Giảng kéo. Cái nào là nó nhẹ thì sẽ phải. Lawv tsam no, dab laug xov coog kiag thov. Xov kiag coog thov. Thov txav tom ko na. Ok.